bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul, mnuih ƀuôn sang Đêga khăp iêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Rađê jing asăp čiăng yăl dliê mâo lu mta klei truh kơ djuê ana Đêga drei ti krah ala dap kngư, leh anăn klei hơ̆k mơak phung ƀiă wa khua mduôn mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala čar Amêrik, jing drei ƀuh klei amiêt wa khua mduôn djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti ala čar Amêrik ngă klei bi hdơr hruê 25, mlan 5, thŭn 2024, jing tui si drei ƀuh, dŏ anăn jing sa klei hơ̆k mơak yuôm, yua drei dưi bi hdơr kơ phung lĭng kahan Amêrik, leh anăn lĭng kahan Đêga săn asei djiê ti krah ala dap kngư mnuih ƀuôn sang Đêga drei, yua mgang lăn čar, yua mgang djuê ana, tuh êrah mčah klang. Snăn klei bi hdơr anei jing yuôm bhăn dĭmima amâo mâo knhal ôh, yuadah drei dưi ngă ti krah ala čar tue, drei dưi lač čar tue yơh, čar Amêrik. Jing anôk drei jưh mă bhiâo, ka djŏ anôk sĭt ôh. Jing wĕ drei bi mni kơ knŭk kna Amêrik yua ñu brei mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp kơ anăn dưi pla phŭn, dưi mkŏ mjing bruă đru ƀuôn sang, đru djuê ana drei jing sa klei yuôm. Tui si kâo pô ƀuh, leh anăn kâo ksiêm dlăng phung bruă phung ƀiă wa khua mduôn ngă anăn jing sa klei yuôm yơh. Klei yuôm bhăn dĭmima tơl amâo lŏ mâo knhal ôh. Drei dưi hdơr kơ phung săn asei. Drei dưi hdơr kơ phung atăt ba êlan, phung djiê. Msĕ si bruă lĭng kahan Amêrik leh anăn mnuih Đêga drei tuh êrah mčah klang djiê ti krah ala dap kngư, yua lăn čar, yua djuê ana, leh anăn drei hdơr kơ aê khua păn kŏ Y-Bham Êñuôl săn asei djiê ti ala čar Kur. Anăn jing sa klei yuôm kơ mnuih Đêga drei. Sĭt nik drei ƀuh asei ñu djiê, anăn ñu dôk, êrah ñu dôk, čŏk hia ur krao kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei, čiăng kơ drei dưi tlaih mơ̆ng klei jing lŭn đai arăng êgar. Ară anei hin drei ƀuh leh, ti krah ala dap kngư mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk čŏk hia, dôk ur krao, dôk bi hmăng kơ klei bi mtlaih. Kyuadah drei djiê lu leh, dơ̆ng mơ̆ng êlâo kơ thŭn 1975. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh ară anei hin amâo mâo mdei ôh. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei tuh êrah mčah klang. Djiê kyua lăn êa drei pô. Djiê kyua lăn aduôn ƀuôn aê, anôk amĭ dơr la ama dơr sôk, anôk aduôn aê ƀă kiêng kơ drei. Snăn drei amâo dưi wơr ôh. 100 thŭn, 200 thŭn, amâodah 2000 thŭn, 10.000 thŭn hŏng nanao drei amâo dưi wơr ôh. Phung ƀiă wa khua mduôn săn asei atăt ba êlan kơ djuê ana Đêga drei krŭ kdơ̆ng. Ară anei hin drei ƀuh leh, ti krah ala dap kngư, amâo lŏ mâo lăn ala, amâo lŏ mâo pưk hma, jih nguêč, arăng ngă arăng bi rai tui si arăng čiăng, yua arăng mâo klei dưi. Drei ƀuh phung knŭk kna Yuăn klin, ară anei hin si ngă, jih jang drei ƀuh leh anăn drei thâo klă leh. Msĕ si ti nông trường, thị trấn Ea Pôch. Ƀiădah knŭk kna ñu lŏ čhĭ kơ công ty mkăn. Yuadah công ty mkăn jing mnuih ƀuôn sang ñu. Ñu mă mnuih ƀuôn sang ñu, pioh bi kdơ̆ng hŏng mnuih ƀuôn sang drei. Ih ƀuh yơh. Dŏ anei jing sa klei ênguôt prŏng, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga khăp iêng. Jih jang drei mĭn wĕ, drei ksiêm dlăng wĕ, ya mta klei truh kơ djuê ana Đêga drei. Ară anei hin ti huyện Ea H'Leo, mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk čŏk hia, dôk ur krao, dôk kwưh akâo yua klei knŭk kna Yuăn klin ñu mă lăn mnuih ƀuôn sang ñu lŏ čhĭ kơ công ty mkăn. Ñu čhĭ kơ công ty mkăn tui si ñu čiăng ngă ih hră mơar. Đa bìa đỏ, đa hră anei hră dih ñu ngă ih, yua ñu mâo klei dưi. Ƀiădah bơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo ôh klei dưi. Jing drei djiê luč yơh. Djiê luč ai mông mang yơh, mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Drei ƀuh klă. Dŏ anei ênguôt snăk. Digơ̆ luč lăn, msĕ si drei luč lăn mơh. Arăng blŭ jhat kơ digơ̆, msĕ si knŭk kna blŭ jhat kơ drei mơh, amâo lŏ mdê ôh. Yuadah drei ktăk êrah mnuih Đêga, ƀuôn sang Đêga, Snăn yơh klei drei ênguôt prŏng kơ djuê ana Đêga drei. Dŏ anei wĕ drei čiăng yăl dliê wĭt, drei čiăng yăl dliê nao, kyuadah klei drei bi êrâo ai tiê mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Đăm mâo klei pĭt wơr, brei drei mâo klei mdih, brei drei mâo klei uêñ kơ ƀuôn sang drei, brei drei mâo klei uêñ kơ djuê ana Đêga drei. Ară anei hĭn. Ară anei hĭn ih ƀuh yơh, knŭk kna ñu dêč đuĕ. Ñu dêč đuĕ ñu huĭ drei mâo klei hŏng knŭk kna, ñu huĭ snăk knŭk kna, ñu brei ƀuôn sang ñu. Ƀuôn sang ñu bi mâo klei hŏng drei. Ih ƀuh yơh. Ñu brei ƀuôn sang ñu, ñu čhĭ công ty mkăn lăn ƀuôn sang Đêga drei. Bơ ƀuôn sang Đêga drei anăn dŏ gơ̆ ƀơ̆ng. Gơ̆ amâo mâo dŏ ƀơ̆ng ôh. Ngă gơ̆ mă bruă hlăm knŭk kna dih. Ngă gơ̆ ngă cán bộ huyện, cán bộ xã, cán bộ tỉnh dih gơ̆ mâo prăk. Mă bruă pưk hma. Ƀuh yơh. Ngă lŏ, ngă hma, pla mŭn ktơr. Drei ƀuh yơh, arăng djiê drei hŏng klei hgăm ƀuôn sang Đêga. Blŏng mnuih ƀuôn sang Đêga drei amâo dưi lŏ dôk ôh kơ anăn. Lui yơh lăn anăn kyua knŭk kna ñu mă, čhĭ kơ công ty mkăn. Bloh bra đuĕ hlăm čar tač êngao, hlăm čar Kur, hlăm čar Lao, hlăm čar Thái. Ñu lač yơh kơ drei. Phung alah mă bruă. Phung đuĕ ñu lač čiăng nao čar Mi, čiăng nao čar Prăng, ñu lač ñu duah mdưm klei soh kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Jih jang klei jhat ñu ngă ñu tuh kơ djuê ana Đêga drei. Dŏ anei wĕ amâo djŏ ƀuôn sang. Ƀuôn sang Đêga, brei drei mĭn, ksiêm êlan. Dŏ êlan hdră mnêč knŭk kna ñu čiăng bi rai drei. Ñu čiăng bi mdjiê mnuih ƀuôn sang Đêga drei, ñu giết chúng drei. Anei yơh lu hdră êlan mnêč ñu ngă kơ djuê ana Đêga drei. Msĕ si ară anei hĭn ih ƀuh yơh. Ñu lač kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei phung pirat. Ñu lač. Nah, phung pirat. Leh anei êpul Montagnard Stand for Justice ti čar ala Thái Lan anei ñu lač pirat mơh ñu lač. Kyuadah ñu lač pirat wĕ, ñu huĭ ƀuôn sang mơ̆ng ala dap kngư dih blŭ nao hriê. Hŏng êpul Montagnard Stand for Justice ti čar Thái Lan anei, leh blŭ nao hriê anăn mơĭt thông tin klei jhat ñu ngă anăn. Ñu mă lăn anei, ñu bi rai klei đăo anei, ñu krư̆ anei, ñu kđăl anei, ñu ngă jhat phung mơ̆ng dih mơĭt. Anăn yơh ñu lač hmei pirat, ñu lač hmei pirat mă phung ƀuôn sang amâo jhŏng lŏ mơĭt ôh. Ƀiă. Amâo jhŏng lŏ mơĭt ôh kơ hmei. Nah, ñu lač wĕ jing wĕ phung pirat, nah, ñu huĭ snăn. Leh anăn ñu duah mdưm yơh, hmei mbĭt hŏng êpul Y Duen, đa êpul Y Mut, ƀiădah thực tế wĕ amâo tuôm liên quan ôh, hmei wĕ êpul, hmei êpul Montagnard Stand for Justice. Leh anăn bruă hmei ngă wĕ mâo sứ mệnh đấu tranh ôn hòa, amâo djŏ duah ngă ča ča čuat čuat ôh. Ƀiădah dŏ anei wĕ ñu čiăng bi wơr êlan diih mnuih ƀuôn sang ah. Ñu bi huĭ diih, diih dôk hlăm čar, diih dôk hlăm čar diih, diih ƀuh lu klei jhat ñu ngă. Lu klei jhat ñu ngă diih mơĭt kơ ayŏng adei dôk hlăm čar Thái Lan, hlăm čar Prăng, hlăm čar Amêrik, amâodah čar Canada, ti anôk diih čiăng mơĭt. Ƀiădah khă dŏ hdră êlan jhat ñu ngă truh ti quốc tế, Liên Hợp Quốc, dŏ anăn drei ok, drei mơak, drei čiăng mâo mnuih đru drei. Čiăng kơ ƀŭt ala čar thâo kral, klei jhat knŭk kna ngă, dŏ anei wĕ amâo mâo soh ôh. Ñu đuč duah mdưm klei soh drei. Đa pirat drei amâo mâo pirat ôh, drei hdĭp ti lăn aduôn ƀuôn aê, lăn ala drei pô, mnuih ƀuôn sang Đêga drei pô, djuê ana drei pô. Mnuih drei hdĭp kơ anei êbâo, êbâo, êbâo thŭn leh, ară anei hĭn ti lŏ mâo lăn ala, jih leh. Knŭk kna ñu čhĭ kơ ƀuôn sang ñu, čhĭ kơ công ty mkăn. Ñu mă ƀuôn sang ñu bi msao hŏng drei, bi mâo klei bi xung đột. Nah, drei ƀuh dŏ anăn drei amâo mâo. Đêga drei hdĭp siam, kpă ênuah, msĕ si drei đấu tranh, đấu tranh ôn hòa, amâo mâo klei đăp ênang, amâo mâo klei čiăng bi kdơ̆ng ôh, dŏ anei wĕ kâo lŏ dlê ƀiă đuč. Kâo dlê anei wĕ kâo čiăng bi êrâo wĭt ai tiê mnuih ƀuôn sang Đêga drei, čiăng diih mâo klei hdơr. Ƀuh, yang ta klei knŭk kna Yuăn klin ñu ngă kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư dih. Diih jing phŭn. Mnuih ƀuôn sang Đêga diih dôk hdĭp ti krah ala dap kngư diih jing phŭn. Klei dưi kbiă hriê mơ̆ng diih. Diih jhŏng mơĭt yang ta klei ñu ngă jhat hlăm tač êngao, dŏ anăn truh ti quốc tế, truh ti Liên Hợp Quốc, nah, klei dưi mơ̆ng diih. Khă mâo hĕ ayŏng adei amiêt awa êran hlăm bruă ƀiădah amâo mâo ôh phŭn mơ̆ng diih. Jing bruă wĕ ăt dleh mơh amâo thâo êran. Snăn, dŏ anei wĕ kâo mblang wĕ kâo čiăng kơ ƀuôn sang mnuih Đêga drei ñu thâo săng klă. Yang ta klei truh anei wĕ diih post hlăm Facebook, nah, ayŏng adei ƀuôn sang drei ƀuh hlăm Facebook. Leh ƀuh anăn lŏ tui duah mă êdei. Drei ƀuh yơh, ñu gang êlan drei, ñu ngă jhat, ñu čăm, ñu biêng. Drei pô jih, đa ñu mplư drei lăn anei lăn dih, ƀiădah ñu čiăng mă lăn drei, đa ñu brei mă prăk ñu dŭm anei dŭm dih, djŏ ôh ñu mâo hdră êlan, ñu mplư, ñu čiăng bi rai drei. Dŏ anei drei dưi hưn mdah, drei amâo dưi mdăp ôh. Snăn yơh jih jang klei kâo yăl dliê anei kâo bi mni lač jăk kơ găp djuê mnuih ƀuôn sang Đêga khăp iêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam leh hlăm čar tač êngao. Dŏ blŭ anei tăp năng ñu mâo anôk ka găl ka djŏ kâo jih jang drei pap brei. Kyuadah klei drei blŭ anei jing blŭ kyua klei čŏng čiăng. Yua klei ƀuh Yuăn mă lăn ala êa djuh mnuih ƀuôn sang Đêga drei jing drei blŭ drei pô, drei čiăng hưn mdah. Kyuadah blŭ anei amâo mâo đài phát thanh, kăn mâo đài truyền hình leh mơh. Blŭ anei yua klei khăp đuč. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang djuê ana Đêga drei, măng mui kơ jih jang drei mâo klei suaih pral, mâo lu klei čang hmăng hlăm jih jang bruă ngă. Yua bruă đru ƀuôn sang drei, bruă đru djuê ana drei. Ară anei hĭn drei ƀuh leh ti krah ala dap kngư ti Việt Nam lăn drei jih arăng mă leh, ƀuôn sang drei rai leh, arăng krư̆ đăl čăm biêng drei tui si čiăng, ƀiădah jing drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư, ƀu lŏ mâo ôh klei găl kơ klei jing mnuih, jih arăng plah mă leh, ară anei hĭn arăng dôk bi rai drei hŏng klei hgăm. Snăn jih jang klei kâo yăl dliê anei kâo bi mni lač jăk kơ ƀuôn sang. Ƀuôn sang.